Сегодня мы с вами отправимся в Усалданский улус для знакомства с новыми героями нашей передачи. В Улусе проживает 6 приемных семей. Мы проехали 125 километров до села Барагонцы, где живут 4 приемные семьи. Сегодня герои нашей передачи – приемная семья Поповых. Розалия Романовна вот уже более 30 лет работает фельдшером в детской поликлинике. Мы застали семью дома. 16-летняя Мичия вышивала панно. Мин панно тигэбин. Саха автономиятын сүүс сылыгар аналлаах. Билигин Петров Иван Иванович тигэ олоробун. Уопсайа сүрбэ биэс киһини тигиэхтээхпин. Билигин 18 киһитин бүтэрбитим. Бу идеяны миэхэ учууталым Варвара Николаевна эппитэ. Туох диэн НПК-ҕа кыттыахпыт этэ диэбитэ. Ону мин киниэхэ вышивканы наһаа билэбин диэммин эппиппэр онно бу маннык идея баар, ону миэхэ оҥоруохха диэбитэ. Ону сөбүлэспитим. Бу Винокуров Иван Николаевич. Бу Аржаков Степан Максимович. Бу Платон Алексеевич Аюнскай. Өссө бу манна бааллар. Рамкалара өссө оҥоһулла иликтэр. Үөрэхпин кытта оҥорор буоллахпына 2-3 күнүнэн бүтэриэхпин сөп. А так бу иллэҥ ыйын биир күнү быһа оҥоруохпун сөп. Мы наблюдали за работой Мичии и поразились тому, насколько это кропотливый и серьезный труд. Труд, которому Мичию учит приемная мама Розалия Романовна, а также школа, в которой девочка обучается с первого класса. Вместе они смогли преодолеть возникшие поначалу трудности. Детдомтан дьоннор дүпсээлэр оҕолон кэлэн баран илдьиктээбиттэрэ. Уус Алдан оҕото бар, ону кэлэҥҥит ылын диэбиттэрэ. Ылын диэтилэр, Уус Алданнар ким эрэ ылар буоллаҕына диэбиттэрэ. Ол иһин мин бараммын ити август бүтүүтэ бараммын ылбытым. Уонна уже кини хэттэтин маайга туолбут этэ, ол иһин кэлээт даҕаны оскуолаҕа биэрбитим. Онтон буллаҕына оскуолаҕа биэрбитим. Ый курдук үөрэммитэ, ол кэлэн баран эппитэ, «Мамин учуутал тугу этэрин хатаан өйдөөбөт эппин» диэбитэ. Онтон ыксаабытым аха, онтон өйдөөбүтүм кыдьык олох бэлэмэ суох эбит оҕо. Инньэ гынан буллаҕына, аны, во-первых, кини миэхэ хабыс саҥа кэлэн үчүгэйдик бу дьиэҕэ адаптациятын да бара илик оҕону мин ыламмын аны өссө эбии оскуолаҕа биэрбит эбиппин, ол иһин били кини психологически ыарырҕаппыт быһылаах. Ол иһин быллаана, чэ, ладно, мин учууталы кытта кэпсэтэн бараммын десакка биэрэн подготовка биэрэр эбиппин дии санаатым. Онтон буллаана оскуолалар эппиттэрэ сэттэ ааһын туолбут оҕо десакка сылдьыбат оскуолаҕа эрэ барыахтаах диэн. Онон буллаана хайдах эрэ гынан һырыттын диэбиттэр. Ону мин оҕо хайыр буоллаҕа дии. Онно олорон хаалыа эбэтэр вообще кыан адаптациятын барбатаҕына хайа диэммин чи десаттар кытта бэйэлэрин кытта кэпсэтэн бараммын хата ылбыттара. Онно десакка наһаа үчүгэй кыйдыбыта подготовкатын онно барбыта. Онно баран дьэ кини бу квадратиктары, ниин ити төгүрүктэри, палочкалары дьэ суруйар буолбута. Онтон оскуолаҕа киирбиппит иккистээн бастакы сентябрьга ол иннинэ эмиэ сырыттахпыт иккистээн уже школа диэн тугун билэр, уже хайыыр подготовленная киирдэҕэ дии инньэ гынан олох үчүгэйдик чэпчэкитик үөрэммитэ. Отличницанан начальник кылааһы бүтэрбиппит. Онтон билигин то үөрэҕэр үчүгэй, в основном улахан туохтааҕынан нук биһи ыарырҕаппатахпыт. Конечно, билигин подростковая хороҕор киириэн баҕарталыыр. Ол төрөппүт да оҕолоохторго иһин биир подростковай саас биир ыараханнык киирэр буоллаа дии. Кини тугу сенин улаханнык наһаа оннук туохтаабат бэрээдэгин диэн кэспэт. Биир өссө улахан кыыс бар. Ол улахан кыыс уже үлэһит. Улахан кыыс үөрэнэн бүтэн барбытын кэнниттэн мичийэ кэлбитэ. Ол улахан кыыс булааны просто кэлэн эрэ барар ыалдьыт курдук. Розалия Романовна и Мичия показали нам все достижения, явившиеся результатом труда, упорства и разносторонних увлечений Мичии. Бу мин үөрэҕим тохтор медаллара. Туота үһүс шепер бүтүүтэ наар слет отличников и хорошистов диэн буолар. Ол онно бу медалларым. Бу шашка баскы медалым. Үһүс месте буолбутум. Республиканскай НПК-ҕа баскы степень буолбутум. Все достижения Мичии – это, конечно, огромная заслуга Розалии Романовны, которая отмечена многими благодарностями за свой нелегкий труд. Весь свой жизненный опыт Розалия Романовна передает Мичии. Киһи быһыытынан үчүгэй буолуон наада. Мин наар кинини киһи быһыытынан чиэһинэй уонна бу киһини тугуттан талбакка эрэ киһиэхэ киһилии сыһыаннаһар гына үөрэтэ сатыыбын. То кимиэхэ эрэ үчүгэйдик, кимиэхэ эрэ куһаҕаннык диэн буолбакка уонна үөрэхтээх буолуон наада. Бэйэтэ сөбүлүүр үөрэҕинэн. Главное киһи быһыытынан эрэ үчүгэй киһи буолан тахсыан наада. Мин куруук этээччибин төрөппүттэрэ төрөппүттэргин эмиэ хайыаххын наада диэммин иһин биир ийэн кини баар буолан кини төрөтөн кини хайаан эн баар буоллаҕын дии диэммин. Все вышитые за 5 месяцев 25 портретов видных государственных деятелей Якутии Мичия вместе с руководителем Варварой Бурцевой представили на выставке в родной школе 27 апреля в честь празднования столетия Якутской АССР. Воспитание трудом, развитие всесторонних качеств, приобщение к культуре и истории своего народа, несомненно, определяют успешное будущее ребенка. И все это ему дает семья. Это то, что нужно каждому человеку. Знакомьтесь, родные братья Владимир и Сергей. Я занимаюсь спортом, играю в настольный теннис, играю на гитаре. Планирую вот, учиться до 11 класса, потом поступить на юридический, на юриста. Когда отучусь, я пойду работать в органы. Вова, ты очень хорошо рисуешь, да? Расскажи мне вот о своих рисунках. Это персонажи из, ну, аниме, из мультика. Мой любимый персонаж. Мне он очень нравится. Ну, тут еще второстепенные персонажи. У меня здесь тоже персонажи из аниме Наруто. И мой любимый персонаж это вот Наруто сам. Потому что он, ну, жил один без никого и сам добился своего. Сереж, вот ты сказал, что Наруто жил сам и всего добился сам, да? А чего ты хочешь добиться в жизни? Хорошо. Чтобы было больше денег. И себе побольше детей, ну, так, чтобы они меня в старости сами ухаживали за мной. Ну, все. Сереж, ты сказал, чтобы было много-много денег. А на что ты потратишь деньги? На семью. И на квартиру. И машину куплю. Брату помогать буду, если у него денег не будет. Ну и все. Вот, Сереж, а про брата расскажи, как вы общаетесь? Нормально, с детства. Все детство вместе были. Ну, он меня защищает, а я с ним, а я за ним ухаживаю, как бы за братом. Сереж, а таким у нас станешь, когда вырастешь? Я? Да. Как Наруто. Хочу таким же стать. Ну, какой Наруто, расскажи нам. Ну, он добивается сам всего, ну, ему могут помогать, он держит свои слова, и когда обещает, он выполняет. Еще одно увлечение Сережи – вырезание и создание поделок из подручных материалов. Я делаю поделки из картона, из фильмах, мультиков персонажев. Вот это вот, например, Молот Тора. Ну, я его, конечно, не доделал полностью. Доделывать буду и перекрашивать. А вот, вот это вот из «Мстителей. Война бесконечности». Там Капитан Америка, такие щиты были у него. А потом еще буду делать. У меня еще много картона. Ты, Сереж, ты это все сам делаешь, да? Да. Иногда мне воспитатель помогает, когда я прошу. Сереж, а кто тебя научил? Как ты к этому пришел вот, делать? Ну, в детстве, когда я просил мне покупать, там, когда в кино ездили, просил, и мне не покупали, я вот сам себе, ну, решил, ну, делать сам. Владимир и Сережа посещают в центре кружок «Радужная мозаика». Вова под чутким руководством опытного педагога учится работать с 3D-ручкой. Вот, нажимай, сильно нажимай. Вот так идет. Там есть медленная и быстрая. А Сережа уже и сам показывает воспитателю, как плести корзины. Вова и Сережа к нам поступили в прошлом году, летом, в июне месяце. Но адаптацию они прошли быстро в детском доме. Ну, со всеми нашли общий язык, со всеми детьми дружат. Вова у нас спортивный мальчик, участвует в разных соревнованиях, играет в настольный теннис. Сережа у нас творческая натура, любит что-то создавать из бумаги, разные, ну, поделки. А также он тоже спортивный мальчик. То постоянно чем-то заняты они, чем-то увлекаются, ну, без дела не ходят. Владимир и Сережа все время проводят вместе, помогая и опекая друг друга. И, конечно, им, как и всем детям, хочется жить и воспитываться в семье.